Y un feliz mainta, bon bini den otro edicion di nos mainta. Nos ta djabièrnè, nos ta brinda tempran hunto cu bo, pasobra ta djabièrnè. Di nomber di Smith and Dollars Coffee. Sabroso. Nos kier a yama bo bon bini na e edicion special cu nos tin pa bo manera semper. Tur nos edicionnan ta special, tur nos invitadonan ta special y nos ta contento di ricibi nan pa nos por conversa, siña un tiki di nan y pa nos por presenta y y transmiti e mensahe aki pa bo. Felis mainta! Felis mainta Ivan, un felis mainta na cada un di bosonan. Awe ta djabierna! Danki Dios ta djabierna. Ami a habiel dunando Papa Dios danki. Esei nos tur tin ku hasi mainta. Bisa Papa Dios danki, m'a survive te djabierna, m'a logra yega djabierna. Bisele danki ku alegria, nos ta bail'é, nos disfrut'é, bashí o laga, nos ta disfrutá di djabierna shonnan. Pasobra di bèrdat e alegria ta ora bo lanta mainta. Bashí kaba? Bueno, ta bueno. Bo, ey, no, nos, nos ta sektor privá, Ivana, bo no ta gobièrnu. Bo ta gobièrnu, bo ta bailando manera, bo ta bailando manera totek. Wak, sí, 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 sí. Ey, ey, ta fenomenal, fenomenal. Anto tende, tende e canción, no? M'a mira un par di nan di Teleroa, hopi great. Pero nos ta, nos ta ripitiendo, no? Nos ta, nos ta ripitiendo djasabra, esta mañan. Nos ta ripitiendo, Alan, mañan nos ta ripitiendo. Mañan mainta, mañan mainta nuebe or nos ta ripitiendo e Kaiso. Aha. Y mi ta kere e ta bay bira un dia largo di soca, perdon. Kaiso ta den otro aña, me me otro aña. Soca! E soca pre-final. Sigur, nuebe or y mainta y esaki ta on and on and on on te na final. Y kico mas tin despues? Tumba ta sigui atrás. Tumba, ok, perfecto. Danki, señor director Alan. Bo sa kiko mas hopi nice e biaha aki den e pre-finals nan, hopi of mayoria di e bandanan ku a bai ku mi por a wak ta uniforma. Antes esei no ta fácil pa ta hañ'é, pasobra hopi biaha nan ta bisa mi ta bai gewoon normal bisti, ora mi klasifiká, ora mi ta bai prepará bisti nèchi, pero nan hasi un bunita trabou, un esenario hopi bunita, hopi nice, kasi bo no ta ni kere ku ta na Sede di Barrio Brasil. No, no, e ta bunita, bunita. Hopi Pecha nice, afa sede di pabien. Barrio Brasil, inke hopi, hopi nice. Full e esnan di, di cu ta organise Stichting Musica, hopi great. Ami ta haye nice. Nos a cuminsa den bon pia, keremi. Aunke tin critica semper bo tin, Semper ken no a tin. clasifica, ken si. Shownan pa mi, di berdad, manera mi ta bisa, e ta people choice, nan tin cu duna un award si di people choice, y pa participa Lord Lali, pa participa 40 aña largo, Ay, pecho af, brother. A Y Gerardo, asina Gerardo mes nos a conversa cu Chibi, am di casi sigur cu e tin un comentario. Asina mes el a keda participa, pecho af pe, ami si ta goza e manera kinana, y asina mes cu Tremendo. mi entusiasmo, mi energia, alegria, e ta, mi ta wak hopi media nan ta entrevist'é, mi ta spera Ey, mi tambe por hay'el e pa ta mi increíble. Pero, bo sa, den carnaval e lo ta leuk pa wak con bo ta bay bail'é. Ami ta bisa si bo no por bail'é, Manera e gek, manera e e toteki, bo bo no no bai carnaval. Bo tin ku bail'é. Chibi Por sa ku bai cierto, bail'é. e ta Chibi e ku bai ta bail'é? e animal mes ta un un animal protegí, no? Ta Claro, bo pega no por toteki. mat'é, pasobra e ta kant'é den kanshon, bo no por mat'é tampoko. Pero e ta bon, e ta bon, e ta bon. E ta hopi nice. Mi no sa ken a E skibi e tabata e lyrics highlight, pa pa pero ta Lord tremendo. Lali, pero el esun ku skibi e lyrics aki nan mester haya pecha. E ta bon, bo sa, tin biaha bo ta kan, tin biaha, koe ta? Ok, lo pone lo la la Pero pone, pone esun di riba Facebook di Telearuba. No, no, bo pone paso el a bira famoso, nan ta request pe baila awo como taxi dancer. Awo a lanta, a lanta riba taxi dancers list. Pero esun ka gana den tur e baile, a ta Nos brother Willy Panky na mi keme Willy. Willy. Willy E ta pensa kiko mi a hasi, kon mi a hasi. Lasa bo, lasa bo. E ta parse un medio toteki nan. Pero dale, dale, komo ta baile? Mi sa, mi tin ku train ainda. Van dale, bo por. Hopi great. Dus un dushi fin di siman, sigur esaki ta bira un fin di siman hopi interesante. Y na caminda, ey pero loke mi ta haña ta bon ta duna e cancionnan aki oportunidad di haña nan fama pa ora nan bay final, nan polish, nan prepara, pueblo conoce y ora nan sa ken ta bay ta e cancionnan cu ta bay dominá E kaya. Mitch Almarie tambe su DJ me gusta. Cuchu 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 cuchu. Esey tambe ta bay pega, bo ta wak. Esey tambe ta un bo aros con pollo cu chorizo. Hopi bon. Ey, mi ta gusta lyrics, mi sa cu tin lyrics cu ta related carnaval, pero mi ta gusta e lyrics pa mi nan ta echt funny, nan ta humoristico y nan ta leuk y ta net asina nan ta pega. Bo a bon den carnaval ta net esun diferente ta pega mas. Exactamente, exactamente. Y ki mas, loke, laga nos bay den otro informacionnan. Ayera nos por a wak un accidente. Ku te ainda ta gewoon no por komprondé kon riba un área ku ta simplemente pa bo cash plaka òf pa bo tank, un outo ta dal te pa bòlter. Inkribel, no? Supuestamente e tròt di e outo a pega, pasobra hopi hende puntra ta kiko bai robes. E tròt aparentemente di e outo a pega, ke men e no ta ta reakshoná pa para, e no kier a para. Jammer si ku el a dal, e ta tin nèt un persona ku a baha. E no a pasa den e drive thru pa lanta placa. El a cabi drenta su auto. Nos ta imagina cu ni safety belt e no a haya chance di bisti. E ta un hoben por cierto tambe, riba dje ta un hoben e ta. Anto e ta den hospital, e ta opgenomen. Sí? Ja. Ah, so ta ne, no? Yes. No, no, e ta e ta pica pa bo ta wak cu e manera bo ta bisa con a por pasa, no? Bo no sa nunca. P'esey mi ta bisa, ma inta ora bo habri e dos Joyanan precioso bisa Papa Dios danki, pidié bendicion ora bo ta sali fecashonnan pa bo yega san y salbo bek y haya bo famia san y salbo pasobra cosnan por pasa. Mi ta imagina cu e persona aki tambe cu a e auto a bolter no lo a pensa cu e coki lo pasa. E ta jammer pasobra e por pasa cu nos tur, shon e por pasa cu nos tur. Pa ambos nos ta manda pronto recuperacion di berdad y atrobe ta weekend aki rato mi ta bay tin conseho di varios fundacionnan cu t'ey pero nos ta pidi atrobe Ivan Mirando e alcohol cu ta hungando un rol atrobe den trafico, por fabor. Mi no sa cuanto biaha nos a keda ripiti y gana e coschi, pero sho no busca e amigo di di ey, busca e persona cu no ta bay bebe y core auto. Bo no por core auto bo e bebida. Awo, tin e self test Supla pa Bida ta e campaña di fundacion, e campaña di fundacion Zinia, bo ta haya hasta e test cu bo me por haci na bo ticket, ta duna bo tur instructions, ba dal dos tres, bo no ta sigur si bo ta able pa core, Buska un par di e tèstnan i pone den outo i bo ta wak ku bo no por kore, bo ta buska un hende. Sí, buska un hende. No, i buska un hende ora bo ta laga bo outo, si e ta safe na unda ku e ta, bo ta bo sa mi ta yama semper e taksistanan, mi ta duna nan un danki pa semper ta ei, pero taksistanan ta bintikuater shete, mi ke pakiko bai riesga okashoná aksidente, Juan? Abo ta pensa bo ta bon, pero bo no sa bo reakshon, bo reakshon por ta slow I hopi slow ora bo ta kore. Exactamente. Ta cosnan cu ta pasa, nos ta keda bisa, pero ya. E ultimo palabra ta keda na cada un di nos mes pa tuma e decision correcto. Responsabilidad. Exactamente. Sin mucho mas, nos ta cla pa cuminsa, pasobra nos invitadonan ya ta canando rond haci hende nervioso. Ban wak kico ta kico di e tempo pa awe y e fin di siman aki. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Pronóstiko di tempu ta keda un fenómeno impredesibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo awe meinta seis minüt pasá di shete i esaki ta e datonan registrá bálido pa nos tempu lokal awe djabièrna, 23 di yanüari. Ta djabièrna, un otro fin di siman. Bon bini na e siguiente pronóstiko di tempu pa awe i loke ta spera e wikènt aki. Segun datonan suministrá awe ta indiká ku e promé parti di dia nos lo tin solo parsialmente debí na e kantidat di nubia den nos region. Bientu ta keda entre swak i moderá entre diesnuebe pa 32 kilometer pa ora durante kurso di e dia. Temperatura ta varia entre 26 grado awe meinta tempran pa 33 grado máksimo awe entre diesdos or di mèrdia pa tres or di atardi. Humidat den aire ta duna nos un chèns di 54% pa un yobida pasahero awe meinta, sigur ta varia di lokalidat. Generalmente, den kurso di henter e dia di awe, e chèns pa yobida ta di 57%. Despues di mèrdia, e pronóstiko pa awe ta mustra ku mayoria di nubianan den oranan di mainta ta hala kita, lagando nos ku un shelo blou i solo solo te ora e baha awe tardi i despedí di un dia di lus. Solo ta baha awe tardi 38 minuut pasá di seis i esaki ta e informashon teho di nos tempu lokal pa awe nochi i ta bálido te diesdos or mei anochi. Despues di diesun ora i 32 minuut di lus nos ta dispidí di solo awe drentando oranan di anochi ku un anochi kla ku hopi strea pa konta. Ku e klaridat di lusnan sendí riba nos isla nos por mira refleho di algun nubia pasa bai. Bientu ta mustra di ta generalmente meskos ku den dia, ku un forsa entre diesnuebe pa 36 kilometer pa ora máksimo. Nos no ta spera yobida, sinembargo naturalesa por disidí otro aki ai. Esaki ta e pronóstiko general di nos tempu te na e momento aki pa djasabra durante dia i anochi i diadomingo 25 di yanüari, dia di Betico durante dia. Ku informashon di nos tempu bálido pa awe i e wikènt aki nos ta deseá bo un dushi djabièrna i un felis selebrashon di Dia di Betico. Te na e próksimo segmento di nos pronóstiko di tempu lokal. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Y nos ta acompaña bo den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos tur mainta den nos repeticionnan tambe. Y riba YouTube bo por haya tur nos edicionnan pa bo disfruta di nan manera cu abo ta desea. Awe mainta nos ta Uni nos mes na e campaña cu nos tin di concientisacion den full e temporada kinan di Carnaval y naturalmente Tienda di Educacion tambe ta uni su mes na nos campaña caminda cu nos ke trece hopi informacion tanto pa nos muchanan, hobennan, mayornan, principalmente mayornan. Paso nos, manera nos a conversa un rato pasa, nos ta e promenan pa muchanan wak ehempel. Ki ehempel nos ta duna nan? No bai punta dede si pasobra mi bisiña na banda kiko para enan hasi esei e mucha wak. Ah ah. Ban wak a nos mes komo mayornan kiko nos akshonnan ta trese kunele. Anto p'esei awe Tienda Edukashon ta huntu ku nos in the house. Danki pa kompañá mi. Hopi importante awe pa nos trese vários rekomendashon, tipsnan i sugerensia pa nos mayornan. Sí, hopi importante pasobra ta manera Xiomara bisa ta nan ta e prome ehèmpel. Anto esei ta letterlijk un di e kos ku nos ta papia di dje tambe den nos kampaña. Nos tin un kampaña ku nos ta hasi huntu ku Fundashon pa nos Muchanan. Fundashon Respetami, e ta kai bo e opvoedcommissie, anto nos ta trese dilanti puntonan importante pa informá mayornan kon pa handle òf kon pa deal komo mayor den e temporada di karnaval den bienestar di bo yiu òf di bo hóben. E ta hopi importante tambe ku mayornan por tene koki hopi na kuenta. Mi ta bisa atrobe, ora ku nos ta wak, ami no ta gusta at all wak notisianan ménos bunita ku ta involukrá nos muchanan, nos hubentut. Paso e pregunta ku tur hende lo hasi dirèkt ta, por ehèmpel, mi ta konvensí ku nan, esei ta e promé kos ku ta bini den bo kabes, unda e mayornan ta? Ora algu bai wrong ku e hubentut, ku e muchanan, e promé kos ta puntra, unda e mayor ta? I ta p'esei awe nos ke evitá ku konan ta bai rubes. Sí, sí, klopt, klopt. P'esei nos tin e foyeta ku nos ta parti rònt. Anto nos tin dos banda, als het ware. Tin e banda pa muchanan chikitu i tin e banda pa e hóbennan. Anto riba tur dos banda e ta bai spesífikamente riba nan fase di desaroyo. Pa e hóbennan e ta importante ku bo ta papia over di kiko ta spera di otro, Papia over di palabrashonnan ku bo ta hasi huntu ku bo yu, kua parada si, kua parada no, te kuantor, ku ken si, ku ken no. Nos ta menshoná tambe uso di supstansia ku esei ta hopi importante pa hasi esei bespreekbaar huntu ku bo yu, kiko si, kiko no, pakiko si, pakiko no i kon bo por para pa bo mes ora ku bo no kier algu. Pasobra un mucha òf un hóben ta haya su mes den situashonnan di peer pressure, vooral den karnaval ku tur hende ta hasi uso di supstansia manera Mane un ta nada, anto e ta importante ku bo ta informá bo yu over di esei, over di e uso, kiko por pasa pa evitá, no, ku e kos por bai ful robes. Dus hasi palabrashon over di esei, banda di esei, klaro abo komo mayor ta e ehèmpel di mas grandi di bo yu, dus lèt òp tambe kon abo ta hasi den karnaval, wak kon abo ta komportá bo mes pasobra bo yu ta wak abo tambe komo ehèmpel grandi di Esei kon ta e ta hopi hasi. importante no pa nos tene kuenta ke kone i bo sa un otro rekomendashon tambe ku nos a haya durante siman kinan di otro fundashon ta papia ku bo yu prome ku bo sa sali fi kas den sentido loke e ta bai wak pasobra ounke abo komportá bo mes bon komo mayor bo ta duna bon ehèmpel bo no por evitá e resto di hendenan ku ta bai. Anto ta hopi importante sierto konan bo bo splika bo yu kiko e ta bai wak i kiko e konan kita. Pero no ta un shocking issue pa e mucha tampoko. No, exactamente. Dus como mayor bo tin ku para keto na kiko ta importante of kiko ami ta pensa ta bon pa mi yu sa pa e ta bon prepara. I berdad esaki ta echt kai boi di norma i balornan, esaki tambe nos ta menciona, papia ku bo yu anto papia over di e kosnan ku aboso si ta para pe i kiko no, claro. Anto Ta bis'ele ku djis paso anos ta para pa kosnan asina, no ke men ku tur hende ku ta bai karnaval ta para pa e mesun ko. Dus bera bo ta bai wak komportashon ku eigenlijk ami komo mama no ta para p'e. Anto ami no kier pa abo tambe bai pensa an esei ta normal. No, esei ta normal pa e persona aki, pero pa nos, nos ta mantené tal norma i balor, por ehèmpel. No? I esei ta lokual ku nos tin ku kòrda ku karnaval Tambe, un djis aki mi ta kere fundashon pa nos muchanan ta bai konta di esaki, no ta pa mucha chikitu. Esei tambe mi ta trese hopi hopi dilanti. Mi ta keda, bo sa, pone e kos ki semper riba mesa. Pasobra e ta hasi mi doló wak baby, pero baby. Kiko un baby ta bai hasi karnaval, sho no? Baby den stroller, otronan no, nan, ah, no, si pone headphones. No ta sirbi sho no. Pasobra mucha no ta suppose di ta ningun evento di carnaval. Ni pa mucha, pasobra tin di nan ta bisa mi si, pero mi ta bai hiba e carnaval di mucha. Un baby no ta disfruta di carnaval. Esei mi ke pa mayornan comprende bon cla. Si, eigenlijk nos ta bisa tambe muchanan boy cinco aña no tin un caminda, no tin un lugar ban pone na carnaval. Nan ta mucho chikito. E ta hopi damaging pa nan gehoor, por ehempel, cosnan asina. Y ya, atrobe bo ta bay den un ambiente cu bo no sa, bo no sa tur ora y bo no por controla tur cos rond di bo. Ke men cu muchanan chikito boy cinco aña preferibel cu nan ta keda cas, cu un hende confia, claro. Dus no cu bo ta pensa manera, aha, si. Esey tambe ta otro cos. Lag'e, mi ta laga ke bisiña. No, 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 no. Bon sa ni ken e bisiña ta. Bon sa su omgeving, ken ta bini kas. No, no, no. Bo hasi mi un fabor, tampoco esei. I mi ta bolbe bisa esaki, si bo no tin hende pa papia, bo no ta bai. Bo ta wara otro aña of e siguiente, pero bo no ta bai tanten ku bo yu no ta safe un kaminda. Exactly. Esei ta full e point. carnaval safe pa tur mucha. Esey ta encera tambe, por ehempel, situacion asina cu si ta asina, bo ta wanta bo yiu safe, ta asina bo ta wanta bo yiu safe e ora bo ta keda cas, no berdad? Por ta next year si bo por join of bo por wak un di e parada cu bo echt ke bay y bo ta regel e bon cu hende confia, cu bo sa cu nan tin e mesun norma y balornan y cu nan ta zorg bon pa bo yiu. Anto e ora bo tine bon prepara, ban pone. Si no, berdad, just sit one out, next year tin atrobe. Claro, y wak, otro cos tambe, no? Ora cu bo ta bay cu e biaha ta enfoca riba tieners, hobennan, kico bo tin tene cuenta cune? Por ehempel, e mucha kier bay, bo no por strobe di bay, e kier bay, e kier experiencia, e ta ok. Pero por ta abo no gusta carnaval, awo, e mucha bisa abo si, pero mama cu tata di mi amiga ta bay cu nos. Of bo sa, nan tin pa pone un hende adulto ta bay cu nan. Kico abo como mayor tin cu haci? Lag'e bay, no lag'e bay? Ke abo lo haci den caso asina? Ya, bo tin cu bay check cu e persona aki. Ami lo bisa, ok, ken esaki ta? Mi kier exchange number, mi kier papia cu e persona aki. Di mes ta bin reglanan tambe, ke men paso bo ta bay cu otro hende, anto mi a conoce e persona, mi ta sinti cu e ta confia y tin palabracion, ok, e ta keda na tur mayor nan decisionnan, claro, pero purba di ta responsabel y purba di make sure cu bo ta wanta bo yiu safe. Y palabra tambe, por ehempel, reglanan di mane, ok, bo ta bay cu e persona aki, pero mi kier pa cada ora, cada pasa un ora, bo ta message of bo ta yama mi pa mi wak cu tur cos ta ok, anto cu bo ta bon. Y palabra tambe cu whatever happens, yama mi, message me, no matter what. Pasobra bo tin cu make sure cu como mayor, bo ta bisa bo yiu cu it doesn't matter kico pasa, yama mi pasobra mi kier tey pa bo. Mi no kier bay scucha despues kico a pasa, no, mi kier ta eynan als jouw ouder. Entonces si mi ta wak cu esey no ta logra, e ora bo no ta bay. Juist. Pero esey ta hopi biaha e cuestion cu hopi hoben ta bisa, mi mama cu mi tata ta ouderwets. Nan no kier laga mi bay mi so of cu mi amiganan, pero si bo amiganan ta mesun edad cu bo, ken ta cuida otro? E cu no ta bay sho no. Nos tin cu siña splica nan, entre otro, pakico ta importante pa un supervision di un adulto. Pasobra den caso algo bay fei man, bo tin un adulto nan responsabel cu ta tuma miho decision cu abo y sa kico pa haci, pero un adulto atrobe cu no ta bay bebe, cu ta un adulto cu no ta bay laga bo pa bo cuenta, no sa ni unda pa bay, ayo, ora cu caba be back. Esey tampoco no ta cu e haci. No, corecto. Bo tin un wak bon cu ken bo yiu ta bay, cu ken bo ta laga bo yiu bay. Dus e ta un tempo echt pa focus riba safety first. Ke men, si nos tur pone e safety na prome luga y pensa for di e pensamento mi kier pa mi yiu ta safe, eigenlijk hopi cos lo cay afo facilmente. Si bo tin den momente no, safety first, no? Anto esey ta bin tambe na, ban bisa el a bay cu un groepje di amistad cu bo ta conoce y bo ta confia bo yiu, bo a pone regla enzovoorts, tog palabrá kuné, aunke ku tin hopi konfiansa, aunke ku nan a bai sali algun biaha kaba i tur kos a bai bon, ainda mas papia ku bo yu, make sure ku bo sta riba un liña over di kiko si kiko no, anto papia over di norma i balor, pasobra den karnaval ku ku tur kos ku ta going on, e bailamentu ku tur esei, hopi seksualidat tambe ta bin in play. Anto pa mucha yòn. Pa hoben e ta fun, e ta, kon ta bisa, exciting, no? Dus make sure ku ta prepara nan bon pa nan ta safe durante di e tempo di carnaval when it comes to sexuality tambe. I esei bo tin ku papia ku nan? Sigur, sigur. Habri sin skonde nada, pasobra si bo no por hasi esei that means ku bo no ta kla ainda tampoko. Ya no por bai e ora, sorry. Ami, ami den tempo, mi tempo mi mama lo bisa mi dobla warda, bo no ta bai ku niun amiga. Anto Nico ta e tanta ei e o a a. Pasobra nan tampoco e no ta trust. Ke men e tempo aki boso ta mas flexibel. Mi tempo lubida. Ni awendia mi ta kere entra la mi sali zomaar. Aunke mi ta bieu caba. No, pero di berdad awendia muchanan tin cu comprende cu tin tin reglanan. Tin peliger out there. Ta tin un cos cu a pasa na nivel internacional den farandula. Kardashian, Kim Kardashian su yu muhe tiener di 13 aña con e ta behave su mes, con e ta comportando su mes, a haya hopi critica. Pasobra e ta bisa cu e ta laga e mucha haci piercing, e mucha ya tin huñanan largo, cabey ta ta tiña caba, e mucha ta usa make-up, e ta bisti manera un adulto caba. Anto e nan nos tin cu bay te na unda bo por y bo. ta permiti como mayor laga bo yu haci conan cu no ta pa su edad. Mi ta bay pakico mi ta bisa esaki riba vestimenta tambe pa bay carnaval. Bo no por laga bo yu bay half naked, sorry. Yama mi ouderwets, pero no por. Make sure cu bo ta mantene bo norma y balornan. Ke men si abo ta bisa no esaki ta muchu sunu, e ta muchu sunu. Tur hende tin nan mesun pensamento over di esey, pero e ta bon pa pensa vooruit y proteha nos yiunan di cosnan cu por sosode. Pasobra si bo ta bisti un cierto forma como mucha muhe of mucha homber, bo ta parce mas grandi cu bo ta tambe. Anto e ora un otro adulto eyfo por ta ta pensa, ah no, pero wak con e ta bisti, no? E toch e ta, e ta, e mester por ta grandi of so, por ehempel. Anto bo ta duna un cierto mensahe. Awo, mi no ta bisa cu bo no por bisti cierto manera, pasobra tin bia hende ta pensa van, ok, pero e ora nos tur tin cu bisti manera non, paso Ken ku ta por pensa kiko ku ta en dat klopt ook. Pero e ta bai pa safety, anto e ta bai pa ta konsiente di e bo eskohensianan i ki konsekuensianan por tini. Tur kos tin su edat, no? Tur kos pa mi tin su edat. No ta bai pa bisti manera seur, ouderwets, no. Tur kos tin su edat. Laga bo es diesocho, bo ta disidí kiko bo ta hasi. Pero tanten ku bo ta bou di diesocho, Bo no ta cana half naked, sorry. Ami anto ta un mama cu si ami ta bo mama, nos ta pasa un poco hard time cu otro. Pero Djis un short leuk. Un short leuk ami no ta worry. Un topje leuk, great. Pero cu short e ta te aya manda cu e crop top ey bo ta wak, no. No, no. Sorry, e bo no ta sali fi casa asina ey. Y atrobe mi ta bay, por ultimo, Alcohol y droga. E peer pressure cu hopi biaha, bo ta haña hobennan ta bisa, ay ta koe loco, ta carnaval wak tur hende grandi ta bebe, ban bebe nos tambe. Bo tin cu papia severamente tambe cu bo yu. Y no ta tuma cos di tur hende. No, esey ta echt, esey ta echt safety, safety, pa evita cosnan mahos cu echt no mester sosode berdad. No ta confia bebida cu ta bin di unda cu ta, djis no hacié. Pasobra tin cosnan eyfo, tin hende eyfo cu tin hopi mal intencion, cu a pone algo yora den bo bebida, anto nos ke evita esey todo por todo. Esey ta conta pa mucha muhe y mucha homber igualmente. Dus como mayor, tin biaha nos ta pensa e mucha muhe nos tin cu proteha mas, pero awendia e mucha muhe y e mucha homber mester di e mesun tipo di proteccion pa papia cu nan tocante safety, papia kico si kico no, pasobra mucha homber tambe por haya nan mes den situacionnan fastioso cu peer pressure acerca, anto pa e mucha homber e ta mane ya, bo mester ta stoer toch, ke men bo mester por kier of gusta cualkier cos cu por sosode, anto esey no ta asina tampoco, pasobra mucha homber, mesco cu mucha muher, tin gevoelens, tin limite di nan mes, nos tur ta diferente, un tin un limite otro cu e otro, dus e ta importante pa make sure cu Bo yunan ta sinti nan mes sigur, safe, ku bo ta palabrá ku nan fiho kiko si kiko no, pa nan sinti nan mes bon i nan por enjoy den un forma sano, no, den un forma saludabel. Claro ku si. Hopi hopi danki pa kompañá mi. Unda ta haya foyeto ku tur e rekomendashon i sugerensia aki nan? Nos tin nan na tur e diferente instansianan ku ta kai bo e opvoedcommissie, pero nos ta parti tambe rònt, dus Nos ta bai parti esaki desde di e siman aki kaba nos ta kuminsá parti rònt ke mi mayornan ta bai wak e foyetanan duidelijk tur kaminda anto nos por manda tambe pa akinan tambe por mustra e foyetanan riba pantaya. Sigur ku si nos ta bai manda mi pasobra e siman ku ta bin aki di karnaval nos mainta Telearuba lo kontribuí pa e foyeto kinan tambe. Great. I ku nos por pone na bali tambe serka Andreina pa tur esnan ku bini bishitante tambe ta haya unu. Yes, zuiver. Hopi hopi danki. Danki. Agradesido na bosonan i tur e fundashonnan ku ta traha na bienestar di nos muchanan, nos hubentut, e temporada ei nan ta hopi importante. Aki rato mi ta bek. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta on pa nos continua cu mucho mas den Nos Mainta y ami tin e buki. No tin mas of tin algun tiki siniki pa bo tin uno pasobra nan a casi caba. Nan ta casi sold out completo. Pero tin un, un, un algo extra cu ta biniendo hunto cu ne pa siniki yuda bo haña mas informacion. Bo sa tin biaha bo ta riba ruta, bo bisa na unda e bañonan ta? Na unda ki banda tin un baño? Awel, e detayenan aki Nos ta bay tende bo for di Chibi, cu ta hunto cu nos. Chibi van Dans. Bon dia, Elvin. Chibi. Con ta bay? Ta nos kinan den carnaval. Den carnaval, esey. Bo mesa. For di, for di djesun djesun nos ta tende bo nomber te ora cu carnaval caba. Si, asina mes. Bo ta bes con Momo. Hey Momo. Momo. Hunto cu mi, mi tin Chibi, manera cu nos ta wak. Chibi ta bay conta nos, e ta kedando cla cu un detaye hopi importante, kisas hopi mas practico cu bo cana cu henter e buki. Pero, por cierto, manera cu nos a bisa, Chibi mes ta bay conta bo di esaki. Si, revista, na mi Ah, buki, revista. Revista, paso tin e buki tambe, e buki ta mas grandi. E buki ta esun mas grandi. Si, si, revista. E revista, manera hopi hende sa caba, ma e chance di bin bek cune pa Carnaval binti binti seis, despues di seis aña cu mi no a publica mas. Aparentemente e hendenan ke hard copy den nan man. Y mi ta hopi orguyoso di esey, Pasobra kon ku bai bin den un mundu di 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 teknologia, bo sa, desaroyo teknológiko, bo ta wak ku hopi hopi printed material ta bai digital, manera korant, hopi revistanan. Ta skapa e pal i matanan tambe di naturalesa, bo sa, kada papel. Bon punto. E buki, ku mi a traha esun grandi, ta eco-friendly, den sentido ku e ta traha di mata, di palonan, e papel, Pero e kompania enanan a kumpra un pida tereno grandi, anto mitá el a rosa, plant'é bèk. Bai pa e otro mitá, plant'é bèk, to ora ku nan plant'é esaki bolbe krese, ke men nan ta nan ta nan ta switch. Dus nan ta usa loke ku nan kultivá spesial pa traha e papel. Spesial pa traha papel pa druk. Ta kòrda e kompania nan, e kompania su nòmber for mi kabes, pero esei asina, si, ke men nan no ta sigui rosa kibra kibra bai ta solo un solo kantidat, anto esei nan ta nan ta switch on and off. Pero p'esei mi ta hopi orguyoso ku e revista por a bin bèk, revista kaba. Sin embargo, mi wòrdu aserká dor di minister, minister Wendrick Cecilia, ku kier a hasi uso di e plataforma di karnaval por medio di Bakanal pa trese un mensahe. Pero ya, mi bisa e revista ta he druk kaba, lokual a haña yamer, anto nos a bin riba e idea pa bin ku un otro item bek ku tabata den revista, esta e schedule en route map. Esaki ta unu bieu di Karnaval 61, 2015, pero den e mapa akinanan bo ta wak, e ta un schedule en route map, bo ta wak un banda. Un camera ta? Sí. Un banda tin e schedule, un biaha mas den calendar form, einan. Tin e, e schedule den calendar form, no? Y um, esaki ta hopi importante pa turista. Paso tur dia tin turista nobo ta bini y nan ta puntra ki tin pa hasi, ke men schedule kinanan ta duna un bista riba e paradanan ku tin pa bin ainda. Nos ta. Bayendo pa e paradanan awor den e e simannan final di di karnaval. Fuera dje esei, loke a ta e ruta map, no? Mi a traha e ruta map aki na nan hopi hende na Aruba sa kaba unda e ruta ta, kon e ruta ta kore. Sin embargo, tin otro informashonnan riba e ruta map ku ta hopi importante. Por ehemplo, bo mes a menshoná durante e fakkeloptocht mi a haña e e opmerking, sorry, ku nan ta partisipá den parada òf hende pará kant di kaminda ta buska unda e baño públikonan ta. Ke men nan ta den nan nesesidat, nan ta bisa unda e baño ta, nan ta keda buska, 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 buska. Pero si nan sa Di antemano unda e precies e bañonan ta, momento yega na e punto nan ta kore sali pasobra nan sa ku einan nan ta topa baño. Awor, abo sa esaki mas komi pasobra abo ta mas den e rutanan aki. Ora ku tin un baño públiko, e akseso pa yega na e baño tambe ta hopi lihé pasobra si mi ta mira e baño ei tras, anto mi ta mira hendenan tur pará, barikada ful será, unda mi ta bai pasa pa mi yega na e baño? Kere mi nan ta yega. Mi ta comprende, pero esey lo ta e forma. Mi ta kere, no, mi ta kere hendenan kant di kaminda mester duna un chance. Si, e hendenan kant di kaminda mester duna e participantenan un chance. Si e hendenan kant di kaminda mes, e kavelnan kada un tin, segun mi a comprende, tin un baño. Pero hopi hende ta bai wak karnaval i nan no ta pertenece na un kavel. Especificamente, pero y pa nan tambe ta hopi importante pa sa unda e bañonan ta. Otro punto importante ta pasobra mi a sinta cu CMO pa nan a duna mi tur e informacion ki nan ora cu Humphrey di CMO a wak e mapa ki nan el a copi'e pa nan us'e den nan den nan trabou. Pasobra e ta un bon iniciativa, e ta un bon idea. El a bisa mi tambe nos a nos a spreek af cu escape routesnan di e ambulance postnan para riba e ruta. Brandweer tambe, weliswaar. No ta e caminda e ambulance cu brandweer ta para so bo tin cu laga liber. Pero ta importante pa laga liber tambe e escape route, caminda cu nan tin cu sali pa core bay den caso di emergencia. Anto un punto cu a wordo geblok de laatste carnaval, segun mi a comprende, ta esquina di Madurostraat cu Adriaan Laclé Boulevard. Eskina enanan, e krusada enanan Pero awor ke krusada ta será, to? E ta esei ta krusada ku ta trahando nobo? No, bo sa e. Ah, no, Madurostraat, si. Madurostraat, kai di biblioteek, Si, di pariba bin pa bou asikinan, topando ku Adriaan Laclé Boulevard, Korekto. e krusada einan a wòrdu geblòk. Anto si bo blòk'e, den kaso di emergensia ta hopi difísil pa Pa bo sali. Ke men tur e kosnan einan ta riba, entre otro ta riba e ruta map dunando informashon. Dus riba e mapa ku bo ta bini bo ta bin haña tur e informashon. Tur e informashon bo ta bin haña i mas. Tin mas informashon pa pone pero mirando e time frame ku nos tabatin pa pa hasi lokual nos mester a hasi, nos a tene na e basic. Tin mas informashon ku por bai riba un schedule en route map asina kinan ku ta hasi Hacié hopi práctico. Ki tempo esaki lo sali pa público? Hopi bon pregunta. Awe mi a haña de lastro ingredientenan, artwork, pa mi mand'é bai print. Manera mi yega casa mi ta wak e mail ku e de lastro kos ku falta. Manera mi yega casa mi ta hink'é den otro anto manda e pdf pa Pa Interprint, cu tambe printa revista trouwens. Ok. E revista Bacanal, bon trabou, bunita, potretnan, bon color. Hopi Yo, orguyoso e ta, di e, i e con e publico ta bay haña acceso na haña e informacion? Bon pregunta tambe. Nan haña den nan brievenbus. No, e ta, e ta, e ta gratis. Esaki e revista mester paga p'e dies florin, pero esaki ta un oportunidad pa trece basic information n'e publico na manera gratis cu nos por Plam'e rond. Di ki manera precies? Mi ta kere hotelnan, taxistanan, kaminda tin hopi turista bin pa nan, pasobra nan ta puntra, nan ta puntra, nan ta puntra. Esaki ta hopi importante e ora pa e turistanan, pero e ta un rekuerdo tambe, komo kiera ku e revista, esaki ta bon pa menshoná tambe, e revista tin portretnan di hendenan ku a partisipá i ku a gana. Esaki mi dedik'é na E ruta na hendenan para kanti kaminda. Ken bo ta wak e kabelsnan, hende para kant di kaminda ku nan t-shirtnan den nan ambiente. Esaki ta dediká na e sidelinersnan. Ken bo ta bai, mi ta kere mi por pone tur e miles di hende pero pero tin hopi, tin hopi kara ku bo ta bai wek wak bek riba nan. Hopi kara di e hendenan para kant di kaminda. Sigur sigur. Ya, esunnan ku a logra kabel. Si, òf esunnan ku no a logra bo ta wak tòg ta buska manera un lugá pa drenta wak e parada. Tremendo, tremendo Chibi. Mi ta kere ku e ta un satisfakshon loke bo ta hasi i i naturalmente e públiko ta haña informashon, bo kier informashon bo ta haña djis wak pa bo buska unda esei. Mi ta kere den pòmp di gasolina tambe lo bo bai pone esaki. Ku ta akseso kaminda públiko lokal ta bai, no? Simplemente mi ta bai te na hotel pa mi haña un di nan. Mi ke un di nan, dus kisas e pòmp di gasolina por yuda pa djis pasa pick up. Up is up. Up is up. Exactamente, esei ta palabra. No ta propaganda, pero asina ta. E ta un dicho hopi bon. E bon dicho, si. Si, si. Si. Si pòmpi gasolina, antes ku e revista ta ponada, mi ta pone na e pòmpi gasolina. Si, e tabata un bon punto di distribushon. Sigur, sigur. Supermerkadonan tambe. Supermerkadonan. Hopi hende ta bai kier Si. e Pero map. ora ku bo bai, Koe un of dos, no koe cinco seis anto despues bo tina na cas. No, nan ta parti nan. Nan ta hiba cinco seis nan ta parti pa tur nan friendsnan. Ok. Sigur, Esei sigur. importante tambe. Sí, Pa sí, no hopi hasi importante. abuso duna otro hende haña chens tambe. No, pero antes nan ta, nan ta, hende nan ta bisa mi nan ta hiba e revista, nan ta hiba nan te hasta cinco cinco. Pero opmerkelijk ta ku nunka mi a wak un revista benta abou of den barí sushi. Ja. Bisto, mi ta kere despues di tempu ku e revista ta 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 bira bieu, anto nan ta nan mes ta haña yama pa bente afó, pero dor di ku el a bira bieu nan yama mahos nan ta nan ta kohe nan ta bente afó. E buki sinembargo ta algu pa semper. E buki grandi enanan, Sí, esei ta un aki joya. no si nos nos ta muri bai laga e buki atras. Exacto, e ta un bunita idea ku bo bin kuné pa asina ki mantené historia, pasobra ora bo traha awor aki kualkier informashon di karnaval, Mi ta sigur ku bo ta hasi uso di e buki pa bo haña informashon. Muchanan di skol, mayornan, chèk e, muchanan di skol na traha kalke op, kon ta bisa, opstel, nòmber ku kina papia mi, pa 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 nan skol, pa nan lèsnan, nan por haña informashon pa traha henter un dokumentario di esaki. Sí, e tin un balor grandi edukativo, nos bisa asina nan. Ku manera bo ta bisa ta hopi útil pa ora bo ta hasi spreekbeurt te hasta. Spreekbeurt. Tin por ahí e nòmber. Vers. Traha opstel pa bo hasi spreekbeurt. Verslag, ya, research, you name it. Hopi nice. Nos ta den e last lap praktikamente. Last lap, si. Mi tin ku menshoná si un kos importante. Otro aña e parada grandi final ta bai ta dia shete di februari. Mane bia aña ke ta diesinku di februari. Un siman promé. Un siman promé. Wow. Klaro, e kos mas importante pa pa karnaval na promé lugá ta un planning, ta un schedule. No? I mi ta spera ku ken sea ku bira president òf smak òf sak òf whatever ku ta organisá, organisashon ku ta organisá karnaval di Aruba òf nobo, Tuma esaki na kuenta. Traha riba e programa. Traha riba e programa. Trempan. Ami mes mi ta kere mi ta bai pasobra e ta un siklus no. Mi ta bai buska un dje bakanalnan nan, un dje revistanan nan, kaminda ku e parada final ta kai tambe riba dia shete di februari anto mi ta usa e schedule einan i tantu aña pasá komo model. Pa di salida. Pa traha un nobo. Ami ta e instancia oficial, pero toch bo ta, mi ta kere asina bo ta haña un bon bista riba kon bo tin ku hinka un un programa den otro. No ta facil. Tin hende ta djis take it for granted, e no ta facil, pero tin hopi trabou, bo ta depende di hopi hende. Sí, hopi ki yega na ko. Hopi instancia, no? Sí. Chibi, hopi hopi danki, hopi éxito kuné. Mi ta tende di bo asina ke sali pa nos por anunsiá esaki. Mi ta sigui den otro medianan bo ta bai anunsiando esaki tambe. Sí. Asina ki nos por kore buska un di nan pasobra e ta mas práktiko. Bo tin ke den bo saki kamisa òf den bo tashe kon ku bo ta. Bo tine, bo tine on the hand, anke bo tine tambe riba digital, pero ta sigui nan tur ta posibel. Hopi hopi danki. Danki na bo, hopefully pa otro siman den programa nos tin e schedule en roadmap geprint. Continuando di biaha nos ta bai pa nos bestianan. Nos ta bek cu bo djis despues esey. nos ta bai papia over di problemanan renal. Esaki, ya, desafortunadamente ta algo ku nos ta wak basta frekuente na nos maskotanan. Bo por bisa ku di kada dies kachó, kuater di nan por haña problemanan renal ora nan ta yòn òf ora nan bira mas grandi. I ku pushi e persentahe aki asta ta un tiki mas haltu. E ta varia mas o ménos entre sinku pa seis pushi den kada dies grupo di pushi. P'esei e ta un un tema hopi importante pa nos papia over di djele pa asina boso por rekonosé si kisas boso maskota na kas òf di un ser kerí, un famia, un amigu tin e problema aki. Pasobra e ta hopi importante ku si bo detektá e problema aki na ora, nos por hasi hopi biaha algu pa maneh'é pa asina e maskota no mester sufri di djele i asta fayesé di e problema renal. E rionnan di maskota, meskos ku nos di bestia, nan ta eigenlijk parse hopi e rion di hende. Bo por bisa e forma ta mesun kos, hopi biaha e grandura tambe di un kachó di un tamaño averahe ta kasi mesun kos ku nos tamaño di rion i e funshon di e rion ta eksaktamente mesun kos. Dus problemanan renal den nos maskotanan eigenlijk ta hopi similar ku e problemanan renal ku nos ta wak serka hende. E rionnan, nan funshon mas grandi den e kurpa ta di filtra nos sanger. Filtrando e sanger nan ta saka diferente stòfnan ku ta tóksiko den nos sanger ku ta wòrdu produsí dor di nos metabolismo. I esaki dus ta konta pa nos maskotanan tambe. E stòf mas importante ku e rion ta saka di e kurpa di e maskota ta ureum. Anto p'esei nos ta yama urine, e palabra urine ta eigenlijk bin fo'i di e palabra di ureum. Ureum ta un produkto di nos metabolismo, dus di e metabolismo di pushi i kachó, di eigenlijk tur bestia, i e ta un afvalstof. Dus p'esei e mester sali fe di e kurpa pa asina e kurpa por sigui funshoná bon. Un otro funshon importante di e rion ta e mantenshon i e eigenlijk e kòntròle di e preshon di sanger di e maskota. E rion ta responsabel pa esaki dor ku e ta produsí diferente hormonnan ku ta tin efekto riba e preshon di sanger. E por pone pa e sanger pa e haarvaatjesnan habri i sera, dus vasokonstrukshon i vasodilatashon, i dor di hasi esaki e ta regulá e preshon di sanger di e maskota. Un otro funshon hopi importante, espesialmente den nos klima kalor ku nos tin na nos dushi Aruba, ta e vochtbalans di e maskota. Dus e ta determiná, e ta zòrg pa e maskota su Kantidat di líkido den su kurpa ta wòrdu regulá. I esaki tin un tiki de ber tambe ku e preshon di sanger, pasobra di mes mas e maskota uriná, dor di esei e por e ta un manera pa baha e preshon di sanger, pero e vochtbalans ta algu sumamente importante pa nos maskotanan akinan na Aruba. Dus e tres funshonnan importante aki ta algu ku eigenlijk ta hopi importante pa e kalidat di bida i eigenlijk pa bida en general. Sin e tres funshonnan aki ningun organismo, ningun humano òf bestia no por funshoná. Dus p'esei e kalidat i e salud di nos rionan, di nos maskotanan ta hopi importante. Danki nos veterinario di cas di nos mainta Natalie. Bo sa cu ultimo recien mi ta tenan di bishita seca Natalie na su consultorio anto e tin parking space poni specialmente bo ta wak pa e bestianan ke e owners nan ta pare pero bo mester tin bestia cu hopi leuk me si no bo ta pare na banda Anto den e waiting room uno bo ta wak e doenan ku nan maskotanan ta hopi leuk so nan a hasi organisá pa e maskota no pleita bringa ku otro pero hopi nice un ambiente masha dushi mes seka Natalie ora bo bishita nos veterinario. Pa awor aki nos ta kombersando ku Fundashon pa Nos Muchanan ta in the house tambe ku nos awe ma nema konta boso Tele Aruba nos mainta ta uni na e kampaña di trese hopi hopi informashon. Nos ta kere den prevení Ta miho ku lamentá. Chanel, danki pa kompañá mi mainta. Danki pa e spasio una bes mas, Shomara. Sí, manera Shomara mes a menshoná, temporada di karnaval a kuminsá i ta hopi importante pa nos kuminsá informá mayornan di nan responsabilidatnan di tur kos ku nan por hasi pa bienestar di nos muchanan durante Karnaval 72. Dus danki pa e invitashon. I nos ta kontento pasobra ki rato nos ta bai tin un par di video tambe pa mustra, pero. Wak, un rato pasa mi a combersa cu tienda di educacion, bosonan ta traha, mi ta contento cu tur fundacion a uni, union ta haci forsa pa nos traha hunto pa trece mas informacion posibel. E cuestion e di bay, nos ta trece hopi aña largo caba by the way, no, pero mi ta bisa ripiti gana. E cuestion di bay cu baby carnaval, mi ta cuminsa e nacional pasobra mi no ke wak babynan di actividadnan carnavalesco. Boy cinco aña bo no tin nada di hiba mucho pa haci un caminda. Y si bo no tin oppas, bo ta keda kasha nel. Cuanto bia nos ta trece koki dilanti? Sí, e ta algo cu tur aña manera bo ta bisa nos ta trece dilanti pa concientisa mayornan di esaki. Y mi ta kere manera Nicole y Tienda di Educacion tambe a menciona, nos ta, nos tin nos comision Vision Pedagogico caminda cu nos ta enfoca riba carnaval safe pa mucha y hoben y esaki ta un di e puntonan cu ta bin dilanti y tambe Fundacion pa nos Muchanan tambe ta enfoca riba esaki pa hopi tempo caba pa mayornan ta mas consciente di e riesgonan, di e peligernan cu tin ora bo hiba babynan carnaval. Hasta nos a bin cu nos lista cu nos ta ofrece na mayornan di lugarnan caminda cu por hiba muchanan pa asina nan por bay carnaval si nan tin interes, pero tambe nos ta nos ta Full di di akuerdo ora Shomara menshoná bia pasá tambe ku si bo no tin oppas e yora e aña aki bo no ta bai e yora otro aña karnaval ta ripití i bo por bai karnaval atrobe pasobra bo no por hiba un mucha un baby karnaval pasobra nan oido e muzik ta hopi duru e solo kayente eigenlijk nos ta bisa muchanan bou di sinku aña no mester ta den karnaval nan ta hopi chikito nan ta hopi debil tin hopi kos ku ta pasa Ta peligroso pa nan. Peligroso korekto i tambe nos tambe ta haña ta hopi importante pa mayornan si akaso nan ta bai ku e muchanan paso e ta keda responsabilidat di kada mayor naturalmente pero yora si ta opta pa hasi esaki yora pa perkura pa Hasi e tipsnan ku nos ta informá bo pa asina tòg perkurá ku e muchanan aki ta safe durante e temporada di karnaval. Uso di earplugs, nutrishon, solo kayente, perkurá pa nan tin sunblock bistí. Tambe bo tin muchanan chikitu ku ta hopi kurioso pasobra tin hopi kos ku ta pasa durante karnaval, hopi prikkels, karosanan grandi i bo por haña ku kisas abo ta papiando ku un persona anto nèt bo ta wak bo yu a bai kana bai pèrdè. Entonces ta hopi importante pa tambe bo Pone un name tag riba su t-shirt ku bo informashon, number di kontakto. Tambe si bo ta wak un polis, splik'é ku si akaso bo pèrdè, bai papia ku e persona aki i bisa nan ku bo tin number di kontakto di bo mayornan pa asina nan por tuma kontakto ku e mayornan tambe. I no, e ta hopi importante pa e mucha sa su nòmber, su sikiera su adrès, nòmber di su mama, siñ'é e kosnan ei, ta hopi importante. Pero Si bo no por tin bista pa bo yu, bo no ta bai kuné. I otro kos mi ta riba dje, si bo ta pensa di bai dal bo wentjes, bo biertjes, nos no ta kita bo. Pero dos kos ta esensial, bo no ta bai tin atenshon pa e mucha i e otro, bo no por bai kore outo tampoko asina. Pasobra abo ta e promé ehèmpel pa bo yu. Anto si e kosnan ei ta den bo kabes, peña saka di hiba e mucha. Sí, i manera bo ta bisa Shomara e parti di sea ehemplar tambe, bo ta, bo yunan ta wak tur kos, ku ora for muchanan chikito, nan ta zuig tur kos manera un spons, dus bo aktitut, bo komportashon, tur kos ku bo ta hasi nan ta bezig ta wak bo, dus si por ehèmpel abo ta bai ta un mayor ku kier bebe durante karnaval i ora bo tin ku tuma un desishon konsiente i bisa oke, ami kier enjoy i ora bo ta perkurá pa bo tuma kontakto ku Fundashon pa nos Muchanan pa asina nos por referí bo na diferente Centronan di cuido, diferente campsnan, diferente lugarnan safe cu bo por hiba bo yu durante temporada di carnaval. E ta hopi importante pa hasta si bo tin un persona di confiansa, bo por bisa ok bo sa kico, ami kier bay carnaval, si bo persona no ta bay, ta ok pa mi yu por keda cerca bo, pero percura pa tin un persona di confiansa y un persona confiabel, cu nos no ta djis Pone nos yunan un kaminda pasobra abo ke bai disfrutá. No, e bienestar di nos muchanan mester ta na promé lugar i e ta hopi importante pa komo mayor nos keda perkurá pa esaki ta number un. Bo sa, Chanel, hopi biaha mi ta bisa, ora ku bo ta pensa den bira mayor, pensa bo tres, kuatro biaha. Bon. Pasobra abo no ta na promé lugá mas. Una bes bo kis pa bira un mayor, vooral mi ta papia esaki pa nos mamanan. Un mama e mucha tin i abo te dia bo wowonan sera bo ta keda su mama. Si bo no ta pensa di hasi sierto sakrifisionan den bo bida pa bo yu, bo no ta kla pa haya yu. Mi ta bai di biaha na e lugánan pa menshoná. Boso tin lugánan riba boso pagenan ku nan por wak ku ta traha den temporadanan di Sí, karnaval? riba nos Facebook page nos ta publiká diferente sentronan di kuido ku ta keda habrí ku ta ofresé servisio pa mayornan, por ehèmpel pa paradanan grandi, pa Juve Morning. Nan ta ofrece diferente tipo di servicionan cu mayornan por tuma contacto cu nan pa wak si esaki ta ok pa nan. Naturalmente nos no ta recomenda pasobra nos ta haña ta hopi importante pa mayornan mes tuma contacto y wak si esaki ta algo cu ta aplicabel pa nan. Hopi importante. Dus mi ta kere mayornan mester ta consciente di kiko nan ta bai haci durante parada y tuma e decision, ok, bo sa si mi ta bai, mi ta prefer cu mi yu ta na un lugar safe y sigur, anto yora abo por disfruta. Nos ta haña ta hopi importante pa e seguridad di e muchanan ta na prome lugar y pa asina nos tur por disfruta di carnaval. Chanel, permiti mi un rato, nos ta bai pa e video, uno cu nos tini, pa bo wak locual cu Fundacion pa Nos Muchanan ta para pele y e mensahe cu nan tin pa bo tambe. Mami y papi, kòrda keda banda mi pa mi no pèrdè durante parada. Mami y papi, kòrda ku mi ta kome saludabel promé y durante parada. Mami y papi, kòrda ku mi mester bai drumi trampan y no mag di keda riba kaya te lat. Wow, hopi leuk mes. Aki rato mi tin un otro mas pa bo. Ke muchanan mes ta korda bo mami ku papi kon fragil, kon nos tin ku kuida nan. Pasobra ta nos, di nos nan ta dependa, depende pa nos kuida nan. Pasobra di berdad shonnan malo ta na eskina mes para wardando pa hasi algo ku e muchanan. No ku ami ta bira demasiado overprotective, pero di berdad nos muchanan mester tin, mane semper mi wela bisa, mas di shen wowo riba nan. Di abo un descuido bo haci como mayor, tin un nan ta warando pa haci malo cu bo yu. P'esey mi ta bisa atrobe, carnaval tur aña tin carnaval. Mayor y ora nan ta chikito ta un rato se ta, ta un tempo so den su bida e ta chikito. Y mi ta kere tambe e ta hopi importante pa como mayor bo plania, no? E e schedule di carnaval ta sali hopi trempan, dus yori ta importante pa bo wak, ok, Kua aktividatnan ami lo deseá di bai? Anto pa bo kuminsá planifiká, Oke, kiko mi ta bai hasi ku mi yunan? Pa asina tòg e muchanan, manera nan mes ta menshoná riba e video, pa nan no ta riba kaya lat te madrugá tin skol e siguiente dia òf nan ta hopi kansá, solo kayente. Osea, e ta hopi importante pa ku planifikashon i scheduling bo por prevení hopi kos. Anto mi ta kere e e e mensahenan mes ku e muchanan ta menshoná ta hopi bunita pa wak ku kosnan chikito manera bebemento di awa. Ora bo ta den bo selebrashon di karnaval bo por lubidá, pero naturalmente si bo tin un mucha banda di bo nan mester bebe awa. Bo mester reapliká sunblock, bo mester perkurá pa nan tin un pèchi bisti. Si abo akaso no ker bisti un pèchi komo mayor, pero perkurá pa bo yunan si tin un pèchi bisti paso e solo ta hopi fuerte. Mi ta kere bo tin ku buska tòg un lugá ku tin un pida sombra. Un tiki sombra pa tòg e mucha ta den sombra. Sí, sí. Sí, bo tin ku buska, pero si akaso no tin, e ta hopi importante pa nan tin un pèchi bisti anto pa bo reapliká e sunblock. Hopi biaha nos ta lubidá ku nos tin ku keda reapliká sunblock tambe pasobra despues di un tempu e ta kita. Entonces nos ta nos ta pone un biaha despues nos ta soda e ta lubida. kita, bo tin ku hasiel e kada Sí, tantu tantu sí. rato. I si akaso bo yu ta bai den parada tambe, pasobra bo tin mayornan ku ta laga nan yu bai den diferente grupo di karnaval, ta importante pa bo tin informashon di e gruponan tambe, number di kontakto, akaso di emergensia, ken nan tin ku yama, e grupo tin First aid kit, kiko ta na procedura si algo pasa? E ta hopi importante cu e no ta djis keda na un costume bunita, pero tambe kiko mas e grupo ta bay ofrece si acaso un situacion pasa. Presenta. Corecto. Well Janel, ban pa e siguiente mensahe, anto aki rato mi ta bek na e parti final cu Janel. Mami i papi kòrda antes ku bebe hopi awa durante parada. Mami i papi kòrda laga mi para den sombra durante parada i hunta mi ku sunblock pa protehá mi kueru. Mami i papi kòrda pone earplugs den mi orea pa kuida mi oido. Mami ku papi kòrda kuida nos durante karnaval. Hopi leuk mes, hopi bunita mensahe di nos muchanan. Wak e inosensia, e puresa di nan, nos tin ku kuida nan shonan. I si akaso abo bai diferente aktividat, bo ta wak un mucha, purba di protehé i kuid'el. Aunke e no ta di bo, bo sa antes nan ta bisa ta tuma un komunidat pa lanta un mucha, kisas esaki a bai fe moda, pero pa mi te ainda ta asina, e ta e ta tuma un komunidat pa lanta un mucha. I nos tur tin e deber ei si bo ta wak algu robes, si bo ta wak algu ta pasando ku un mucha, Duna un man pa yud'é shonnan. Esei ta hopi importante. Chanel, hopi hopi danki. Unda tur nos por haya bo buki ku tur informashon den dje? Sí, Fundashon pa Nos Muchanan tambe tin un buki ku nos ta yama Karnaval i Mucha, kaminda ku nos ta enfoká riba tur e tipsnan pa nos muchanan ta safe durante temporada di karnaval. Esaki ta optenibel serka nos gratis. Por pasa na nos ofisina pa buska esaki, nos ta ubiká na Kumina dos. I tambe por message nos riba WhatsApp si tin interes pa haña esaki na seis nuebe nuebe ocho nuebe sero sero pa asina bo por perkurá pa bo tin bo foyeto pa karnaval. Hopi danki Chanel. Danki pa I pabia espacio. na boso team. Bunita mensahe, hopi leuk idea hinká den otro pa laga e muchanan mes trese e mensahenan aki dilanti. Hopi danki Chanel. Danki. Danki na Fundacionnan ku awe ta kompañá nos tambe. Pa asina ful e temporada akinan nos por trese hopi informashon valioso i huntu nos ta lanta nos muchanan. No lubidá esei. Aki rato nos ta bek, nos tin mas invitado. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitadonan cu nos ta conversa. Nos ta sa cu Dia di Betico ta einan mes trae porta y tin hopi actividad aki riba nos dushi isla Aruba. Y un di nan ta na Museo Arqueologico y p'esey nos tin awe Margaretha hunto cu nos. Con ta bay Margaretha? Margaretha Wever di Museo Arqueologico. Mi ta hopi bon, masha danki. Contento di wak bo? Bon dia televidentenan, bon dia Ivan. Exactamente, un bon aña, mi wak bo ainda. Si, ke ta bay. Y tambe nos tin Bernadette van Klooster. Goedemorgen Zonder Zorgen. Goedemorgen Ivan. Welkom in Nos Mainta. Masha danki. Ja, zie je wel. Goed zo. Goed gedaan. Margaretha un invitada, e ta un artista cu ta traha cu obra di blas y su obranan ta di glas, perdon. Y esaki ta un tecnica masha bunita mes cu nos ta conversa cune djis aki pa nos por haña sa mas di dje. Laga nos cuminsa cu rato cu Margaretha. Margaretha, tin un fin di siman hopi bunita cu boso ta haciendo cu diferente artista. Sí, correcto Ivan. Pa djadomingo awo, dia di Betico, Museo a prepara un programa creativo y interactivo pa asina publico por disfruta ya un par di ora na na museo. Nos ta bai ta habri dies or di mainta te tres or di merdia y den e horario ei nos tin entre otro un presentacion di nos arkeologo Harold Kelly, algo un topico hopi diferente cu mi ta kere hopi hende no lo a tende dje ainda. E ta evidencianan a termino largo na adaptacionnan di na cambio climatologico. Anto e ta bay splica des di un research, un investigacion cu e ta haciendo pa algun tempo caba con e hendenan di antes, e indjannan tawata adapta na e retonan climatologico y con anos awendia tambe por usa e informacion ey pa Prepará nos mes pa retonan di awendia i ku sigur lo bini den futuro. Dus e ta algo hopi diferente, hopi interesante tambe. E lo duna dos biaha e presentashon, un pa djesunor i un pa unor di merdia. Meneer boso sa, e tipo di lezingnan aki nan ta yena hopi lihé. Hopi lihé, bo mester ta hopi temprano. Sí, i van mesa yega bin ku mester a warda pa e siguiente. Exacto. Dus mi lo kier invitá tur hende pasa bin trempan pa bo ta sigurá bo lugá pa e presentashon aki si bo ta interesá den djele. I fuera di esei nos tin dos tayer di dos artistanan ku públiko por partisipá na djele. Dus nos entrada ta bai ta gratis by the way, dus nos no ta kobra entrada, pero pa e workshopsnan aki e artistanan ta kobra sumanan simbóliko, teniendo kuenta ku ta un dia nashonal i ku hopi biaha nan ya e famia ta ta bishitá ku ful famia huntu, dus ku muchanan etcetera. I un ta di Joanne Ridderstap, e ta bai traha hasi un tayer di un vision board, anto nan ta bai traha ku mixed media, kual tambe ta un tayer diferente, algo nobo pa ku hendenan por hasi na museo arkeológiko. I e ta bai hasi den tres tanda, entre dies ora i mei ku dos ora i mei. I e ta kobra solamente dies florin pa persona i si mas miembro di famia ta partisipá e lo duna un deskuento tambe. Dus i fuera di esei nos tin artista Andrea Kokkavaitan. Anto e ta bai duna un tayer di watercolors, dus ku akuarel. Anto ta bai siña Pinta un paisahe di fantasia y e ta cobra solamente diescinco florin. Normalmente tayernan asina ta hopi mas caro, pues e ta un oportunidad unico. Mi lo bisa esnan cu tin ya cu ta gusta arte, ta gusta di ta creativo, bin participa pasobra e ta eigenlijk un oportunidad unico pa haci esey. Y tambe ban bisa si un mayor ke bay den e presentacion di Harold, anto e muchanan no ke bay, nan por bay e workshop of ya pasa dushi den e sal di exposicion. Nos tin sowiso un exposicion actualmente cu publico por ta no conoce ainda. E ta cortesia di UNOCA, e ta exposicion di e coleccion di Sticusa. Sticusa tabata un stichting voor de culturele samenwerking entre Hulanda, Suriname, Nederlandse Antillen, Indonesië, di e tempo di diesnuebe sinkuenta pa diesnuebe ochenta i shete. I nos tin un kolekshon aktualmente na na museo unda bo ta wak e historia, e desaroyo di arte, di e arte i e artistanan eigenlijk di Aruba di e tempo ei. Dus tambe ta hopi interesante pa wak, bin wak un rato. I fuera di esei artista Bernadette van der Klooster tin un eksposishon ku ta bai habri djadumingu awe pa públiko ku ta hopi interesante ku e mes lo bai konta tokante di dje un djis aki. I e ta bai tin un artist talk tambe pa djes ora i mei i djes ora i mei. I mas ku klaro nos tin algu dushi, snacks nan dushi, kuminda krioyo, djus di lamunchi, dus ya bin pasa. Un dushi dia na museo Sigur, arkeológiko. sigur. For di mainta te kuantu or mas lat? Des dies or te ku tres or. Tres or atardi. Sí, sí. Komishon Kultura Intangibel tambe lo tei pa hasi un anketa ku públiko pa asina komunidat di Aruba tambe por aportá na investigashon tokante di nos kultura intangibel. Dus esei tambe ta algo ku lo tuma lugá ku hendenan si nan ta deseá nan por partisipá tambe Hopi na dje. nice, hopi nice. Laga nos ban un rato awor pa Bernadette van Klooster. Goedemorgen nog een keer. Glaskunstenaar en ontwerper. Ateliernaam Ladetta Glas. Wauw. Ja. Vertel me iets over jou. Ja, ik ben glaskunstenaar. Ik werk al 20 jaar met glas. Het is ooit als een hobby begonnen en uiteindelijk uit de hand gelopen. We willen meer informatie. Hoezo werk je met glas? Omdat glas het meest fascinerende materiaal is van de wereld. Het is uitdagend, het is ingewikkeld, het is mooi, het is sterk, maar ook fragiel en transparant. Ja. Maar wij zien glas overal, maar je smelt het glas en maakt er iets van. Ja. Hoe gaat dat? Er zijn heel veel verschillende technieken om met glas te werken. En ik werk vooral aan de brander, dus aan een torch, aan een tafel. En daar smelt ik het glas en maak ik er vormen van. Uit de hand, hè? Dus niks in een mal of, ja. Ik heb gelezen over jou een beetje en je gebruikt glas als medium, als een medium. Dus is kunst. Als je een tekenaar bent, dan gebruik je ook die tekening, daar zeg je iets van. Maar wat zegt het glas voor jou? Ik probeer de verhalen die te maken hebben met je culturele achtergrond uit te beelden in glas. En niet alleen door er objecten van te maken, maar ook om er meer informatie over te vertellen, zodat je meer informatie krijgt over dingen die te maken hebben met het land waar je woont of de regio waar je woont. En zodoende ben ik erop gekomen om hier in Aruba iets te gaan doen over de rotstekeningen. Ja, over het rotstekeningen van de Indianen. Daar heb je iets gedaan, Ja, hè? Ook ik heb een er tekening eentje, van de ja, ras ja. in glas gemaakt. Ja. Heb je hier zelf gedaan of in Ja, Nederland? hier gemaakt. Ah, dus je bent met alle spullen hier gekomen. Ja. Wat hoop je van de bezoekers die van Aruba als jouw kunst gaan zien? Wat verwacht je? Het is mijn wens dat mensen meer weten over de verhalen van de rotstekeningen. Ik kom zelf al sinds 1999 op Aruba en ik heb de rotstekeningen al heel snel gezien toen ik hier voor de eerste keer was. En later ook nog vaker, omdat ik elk jaar kwam, maar ik wist eigenlijk nooit hoe bijzonder ze waren. En pas toen ik kennis maakte met Harold Kelly, de archeoloog die 10 jaar onderzoek heeft gedaan naar de tekeningen. Toen ik met hem in gesprek kwam, toen realiseerde ik me hoe bijzonder het is. En met hem heb ik dit project gedaan om de verhalen van de rotstekeningen op te halen. En dan gaat het vooral over waarom zijn die rotstekeningen eigenlijk hier op Aruba? En waarom zijn er hier zoveel? Want Aruba heeft 33 sites met in totaal 485 rotstekeningen. En als je dat vergelijkt met de omgeving, met de andere eilanden, maar ook met het vasteland van Venezuela en Colombia, dan is het uitzonderlijk veel. En ze zijn ook zeer bijzonder van vorm hier. En hoe komt dat eigenlijk? En wie heeft die rotstekeningen gemaakt? Sommige zijn gedateerd van 1000 jaar geleden. Waarom werden ze gemaakt? Wat was het doel daarvan? Die verhalen die heb ik geprobeerd op te halen. En die verhalen, het gaat er niet om dat ik ze alleen ken. Ik was heel nieuwsgierig. Maar ik zou ze graag delen met de mensen van Aruba. Heel leuk, heel leuk. Graag en welkom op Aruba. Dank Het is je. klein. We kunnen Masha, meer dank je. lezen over haar verhalen. Gewoon op de Google voor van Museo Arqueológico, wat bij Riba een Facebook page, wat bij toerinformatie. Boque mais informação, bota queda cordialmente invitar para dia domingo aqui, para botar presente e assim que vai contar toda a história e tudo o que é bonita arte que está hasi com glas. Mais mais bonita mesmo para boar com esta saki e botar me por. Seguro, seguro. Bedankt eventjes. Ja. Na Margareta também, Na hoop orde. dank para compartilhar isso aqui conosco. Nós vamos continuar com muito mais depois da pausa. Un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Nos nos tin hopi invitadonan awe den cas y nos asina contento cu tur t'ey pa asina aki nos sigui trece informacion, educa, informa y entretene. Contento cu abo tambe ta hunto cu nos por cierto. Danki pa e bunita comentarionan unda cu nos bay ta. Bosonan ta haci nos alegre y contento pa haci e programa akinan. Anto un persona cu mi tin hopi tempo sin wak awe ta hunto cu nos di Para Olympics, Luciano a bin awe den cashonan. Mi ta contento e aña aki ta un aña grandi pa Para Olympics, anto e ta conta nos tambe un poco di e actividadnan cu ta bay tini, anto nos tin un VIP guest tambe cu el a trece pa mi awe. Luciano, bon dia. Bon dia. Prome, masha danki por tu apoyo todos estos años, desde el principio nos estuvieron apoyando siempre. Eh, estamos trabajando ahora, empezando en Lima, Lima 2027, son los, nuevos, los siguientes Panamericanos, y después tenemos Los Ángeles 2028. Wow. seguimos, hicimos dos Paralímpicos de row, son Tokio en París, y los Panamericanos, inclusive en Santiago, sacamos medalla de bronce. Oh, yeah. Sí. Ahora estamos tratando de incluir un, un atleta nuevo, que empezamos a un ticket de entrenamiento en 2021 más o menos. Estaba, estaba Druk, ahora está en la universidad, pero estamos viendo un espacio para poder entrenar con él también. Eso es muy interesante. Cuéntame un poquito de, de los atletas que estás entrenando en estos momentos. Sí, Elliot, ya lo conocemos a Elliot. ¡Ey, mucho tiempo sin ver a Elliot! Lefty. Eh, el año pasado tuvimos como que íbamos a ir a un mundial de, de para taekwondo, que se iba a hacer, que no se iba a hacer, eh, después dijeron que se iba a hacer, después no se hizo. Entonces, el valle que teníamos peor era que el para gobierno eso. de nosotros, Sí. ajá. El peor que estamos entrenando para eso, al final no se hizo, o sea, bueno, ahora vamos a ver qué pasa este año, supuestamente hay una agenda. Eh, y bueno, con Lefty la idea es también continuar hasta por lo menos hacer Lima y hacer lo imposible para llegar a Los Ángeles. Serían tres juegos en the road, ¿no? O sea, es mucho, pero bueno. Y tenemos un chico nuevo, Alexander, que él eh, nació sin la, sin la mano y bueno, con él estamos tratando de, de incorporarlo para poder eh, entrar en, en Lima, por lo menos. Wow, estás muy ocupado, Luciano. Y fuera de eso, también estoy, empezamos un programa nuevo que para los chicos con deficiencia intelectual. En la escuela estamos dando dos clases los lunes. Eh, ahora en febrero reiniciamos las clases para, más que nada, para dar ejercicio, mostrar el taekwondo. Eh, eh, intelectuales en, en, en Paralympics, en taekwondo no existe. Ellos no irían a los Paralímpicos, pero es como para también brindarle algo de ejercicio, ejercicio y enseñar taekwondo. Claro que sí, y yo pienso que todo el mundo puede. Con, hay que invertir tiempo, mucho tiempo, pero todo el mundo puede. Hasta ellos con deficiencia intelectual, aunque a mí no me gusta ese nombre, no me gusta la terminología que usamos, pero son gente bien, muy bien, créeme, que con poquito eh, atención y mucho, mucho ejercicio se puede lograr. Cuéntame de nuestra invitada especial. Bueno, está presente con nosotros nuestra presidenta. de los Paralímpicos de Aruba, eh, Glenda Tomasia. Eh, estamos, bueno, se hizo cargo de la presidencia, estamos trabajando en, mejorar, en hacer más exposición, más conseguir más valle, que es lo más importante hoy en día, ¿no? Que eh, a diferencia de, de otros comités, el Comité Paralímpico es el que menos valle tiene y tampoco se puede desarrollar mucho. Entonces necesitamos, eh, están trabajando justamente el comité en conseguir un mejor presupuesto y a long term, ¿no? Muy bonito, sí. Presidente, felis mainta, danki pa acompaña mi. Bo sa nos tin un amor y cariño hopi grandi pa Luciano. E Aliot cu mi tin hopi tempo sin wak, pero tambe y tur, tur esnan cu ta den Paralympics, semper nos mainta Telearuba apoya nan, nan sa, y nos ta sigui apoya nan. Pasobra ami ta kere otro manera, mi a cay menciona, cu tur hende por. Tur hende por. Na nan forma, na nan manera, na nan tempo, pero tur hende por. Contami un poco awo cu bo ta den e parti di presidencia. Ok, nos tin diestres aña eigenlijk ta trahando. E ta e ta un trabou duro, dificil, mane el a bisa, Maceo a bisa caba, nos ta trahando awor riba un budget miho, pero tambe nos ta trahando riba trece hopi cos aki na Aruba pa nos hendenan mes tambe wak cu e no ta un buraco chikito, ban bisa asina, e ta algo grandi, e ta algo bunita riba nos isla. Si nos tin hende cu diferente desabilidadnan, pero den mesun palabra cu bo ta bisa desabilidad, tin abilidad. Tin abilidad y tin hopi abilidad na nos isla. Nos mayoria kico nos ta haci, nos no ta push'é, nos no ta dun'é e cariño y e forsa cu e mester haña pa e crece, pa nos muchanan crece. Mas bo duna nan kos di hasi, mas bo laga nan krese, mas mihó nan di nan nivel di bida ta. Mas kontento nan ta ku nan por sali atardi, hasi un ehersisio. Nan tur no mester ta un elite athlete, pero nan tur mester por hasi algo atardi bai afó. Nan no ta hañando e chèns. Anto mi ta kontento ku awor bo sta habri posibilidat pa nan, pasobra mi ta bai riba e palabra aki na inklushon. Ma habri aña na One of a Kind Café, ku ta nos hendenan, ami ta yama nan speshal, pasobra mi no ta gusta e parti di bo sa, diferente terminologia ku nos ta usa pa nan, pasobra mi no ta kere nos tin ku stigmatisá Yu di nan. Mi ta kere di inklushon hopi pisá i ta p'esei mi ta bisa atrobe, tur nos hendenan speshal, e ta kai bo hende speshal, nan por. Pero nos, mi ta bai atras komo papia awor, nos komunidat ta tuma nos tur pa duna nan oportunidat. I mi ta kontentu ku bosonan awoki a duna nan e chèns tambe pa hasi esaki. Eksakto. Nos a kuminsá aña pasá, nos a sera e aña ku mi a pidi Mazeo bin na skol. Nos kier pa na e diferente skolnan na haña taekwondo. Taekwondo pakiko? Taekwondo ta un deporte ku ta siña bo disiplina. Ya, i esei nos muchanan mester siña disiplina, haña un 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 kos atardi ku por siña nan un poko disiplina ku ta duna nan e ehersisio. Na mi skol e muchanan tabata super contento cu Maceo. Maceo ta bin, ey, juffrouw ki dia nos tin? Ami, ami ta traha na SPO Santa Cruz cu mucha homennan grandi. Wow, nan tabata fascina cu e e deporte ey. Nos tin e aña aki tambe nos tin mane Xiomara papia di inclusion. E aña aki hunto cu e minister di deporte Nos ta bai tin un Women's Inclusion Forum na Aruba. Dia promé di mei te ku dia kuater di mei. Sinkuenta diferente pais, presidentnan di diferente paisnan, muhénan di diferente paisnan ku ta hasiendo deporte òf ku ta sostené deporte. Nos ta bai tin Shelly-Ann Fraser ku ta medayista di oro di Jamaica, nos ta bai tin Marilou van Rijn di medayista di oro di Hulanda i diferente otro invitadonan simplemente pa inkluí Aruba, again, inclusion, inkluí Aruba den e mundo di Paralympics. Muchas gracias, nos ta bisa, pasobra esei mester. Nos tin cu trece dilanti inclusion, sho no. E ta hopi importante pa duna nan chance, oportunidad, habri porta pa nan. Ora mi ta bisa esaki, mi ta bay riba atrobe Sin placa nos no por haci hopi cos. Exacto. E e por zona dificil of por ta te hasta bo ta bisa Xiomara sus un ta manera. Asina ta. Pasobra nos tur ke apoya nan pero ora bin bisa ey nos ke pidi bo pa haci un donation, no hay. No, no hay. Tur ta cera porta. Pero con e ora abo ta parti di inclusion? Ah, bo a wak unda mi ke bay? Nos tur por hasi donashon. Mi ta bai na e kompanianan chikito, grandi, pero komo persona tambe individual. Bo por yuda nan. Kiko ku ta ta bon bini. Pero esei ta yuda e ora ku hendenan speshal aki nan ta haña oportunidat igual na nos tur. I e nan mi ke bai, e next aktividat ku bosonan ta bai tin riba e agenda, mi sa ku bo ya bo a menshoná kaba Luciano, ku tin hopi kosnan ku boso ta bezig kuné pa otro aña, aki dos aña, pero ya e aña ke a habri na skol ku boso ta bai ta, Pero kiko mas boso tin tambe e aña aki ku boso ta bezig kuné? Nos tin de US Open en March, pero de vuelta, tenemos que ver el budget. Hay hopi, este año hay hopi tournament, incluyendo el GP, Grand Prix. So, la serie 3, son tres series y después la final. Y al estar dentro de los primeros 12 del ranking mundial, pues estamos dentro de los primeros 12 del ranking mundial, eh, tenemos acceso al GP. Pero también son viajes a Corea, a, Australia, también hay viajes por todo, como el año pasado había Corea y Australia. Es mucha plata para ir hasta ahí. Eh, pero este año, bueno, está supuestamente el Mundial también, hay que ver si, esperemos que lo hagan. Pero eh, tenemos que, en base al valle, tenemos que planificar a dónde vamos. Pa finalisá Luciano, si haya e plaka no, e muchanan por partisipá na tur tur e kompetensianan akinan? Sí. Dus bo tin e muchanan e atletanan tei kaba. Sí. Bo tin nan. Sí. Pero ta e plaka falta. Exacto. Ok. E ora mi ke finalisá lagando pa señora bisa kon nos por yuda e muchanan aki pa yega na e kompetensia aki. Awor, awor aki nos tin wardando e budget pasa. Si e budget pasa nos ta ban bisa mitar caminda caba. Tur ayudo ta hopi. Anos ta traha duro, nos ta haci fundraising. Fundraising don't cut it anymore. Pasobra si bo mester 10,000 florin bo ta fundraise mil florin bo a keda mesun leu. Pero nos tin hopi, nos tin nos website, nos tin nos webpage, Luciano mes ta maneha hopi di dje. Mi secretary general cu ta Shardea Cruz, Arias Cruz tambe por contact e, por contact nos, yuda nos lo mas cu nos por, nos mester, nos tin asina hopi cos. Mi bisa bo un por ehempel, nos kier inclui Corsou, nos no por. Pasobra e ta un budget pa bo yega Kòrsou, keda bai rònt na tur e skolnan. Pasobra Kòrsou tambe tin mucha ku no ta hasi nada. Rònt mundu. Bo ta por manera? Nos ta bai. Nos mester pensa riba nos muchanan. Sí. Nan mester, nan mester esaki, nan mester un kambio den nan bida. Hopi di nan ta sinta na kas hasi nada. Saka nan. Saca nan, trece nan. Nos como Paralympic ta haci tur cos cu nos por. Nos a hasta cumpra un auto, Xiomara. Oh, lo. Cu nos ta yuda hiba mucha scol y hiba mucha training atardi. Awel wak, pa esaki, boso nan tin cu bin bek. Ok. Anto cerca, djaluna, mi sa con bo ta haci, Luciano, cu bo schedule, cu si. Pero djaluna, mi kier boso bin bek, so awo ki nos tempo a caba. Pero djaluna, Mi ta bai papia riba tur loke boso a logra kaba ku ayudo i kiko nos ke logra. Bus ta un grandi. Mi no ke tende muchanan será sintá na kas. No. Nan tur tin derecho di tin un bida normal manera nos tur. Anto djaluna bosonan ta bèk, pasobra mi ke pa pueblo nos tur, ami tambe, nos yuda nan pa yega hopi meta. E aña aki ta aña di inklushon. Aki rato ora nos ta bèk, nos ta gradisí bo, aki rato ora nos ta bèk, Nos tin mas di nos invitadonan. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan p'e dia di awe. Awe ta djabièrnè, si ta bo pa join nos, un bon bini. Esaki ta nos mainta casi den su parti final caba. Por cierto, mi kier a corda bo cu mañan mainta nuebor na Canal 23 bo por mira e festival di soca cu a tuma lugar den pre-finalsnan. Bo ta bay mira di cuminsamento di nuebor te ora cu e caba y ora cu e caba ta sigui di biaha cu tumba. Tremendo pa tur esnan cu no a mira esaki ainda tin e oportunidad mañan cu Dios ke riba Canal 23 aki di Telearuba. Bo sa kico ta dushi? Nos a papia di dje, por cierto, ora bo ta duna un compliment na un hende, ta hopi importante y y esey ta un bunita forma di lanta un estimulo den un otro hende. Y mescos cu un compliment, un brasa tambe ta conta asina bunita. Y p'esaki, un proyecto yama na e brasa, nos mester reconoci cu e storia aki di Vicky Arends, cu ta hunto cu nos, directora di Cas di Cultura, a dicidi bin cu un bunita idea cu yama Ban Brasa. E brasa di Cas di Cultura. E brasa, tremendo. Con esaki ta bay funciona? Bon, eigenlijk voor di december caba na varios radio emisora por a scucha e jingle di e campaña di recaudamento di fondo di Cas di Cultura. E proyecto su totalidad yama E Brasa pasobra e diseño ta uno cual partinan moderno ta brasa e parti historico di e edificio di Cas di Cultura. Anto naturalmente nos a pone e metaforo cu ban brasa nos cultura, ban brasa nos herencia di nos e ta. Anto dus e tin e nificacion dubbel eynan. Awor aki hende por a scucha e jingle. Y e lo core te cu mei juni. Y esey ta encera eigenlijk e campaña unda tur hende di Aruba, hende priva, companianan ta invita pa tambe laga nan legado atras na Cas di Cultura. Anto esey, pa esey nos a inventa cuater formula unda donacion por wordo haci. E ta hopi importante, ne? Boso ta keda depende di cierto donacionnan of participacion pasobra e ta un e cambio aki ta un cambio hopi costoso. Hopi costoso, pero tambe uno vooral duradero. Dus esey nos tin cu corda tambe cu asina bo haci un inversion asina di un modernisacion eigenlijk hopi profundo, bo ta haciendo e pa un largo plazo. Ke men. Um, cualkier hende cu uh, haci e donacion aki por haña e, e sentimento cu e ta haciele pa algo bon, pa e bienestar di nos muchanan, di, uh, di nos pueblo cu ta bini hunto pa celebra y um, experiencia cosnan positivo na Cas di Cultura. Pues e, e tipo di nation building einan ta algo unico cu na Cas di Cultura ta sosode door di full e aña. Dus uh, um, e ta un, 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 un bon inversion, ban bisa. Um, mi lo papia un rato di e Adopt a Chair, ku ta e promé fórmula ku nos ta lansando awor aki, di e kuaternan. Nos ta bai di esun mas affordable te esun mas karo eigenlijk. Um, Adopt a Chair ta nifiká ku bo ta uh, duna un suma, tin tres layer eigenlijk den Adopt a Chair, pa adoptá un stul nobo eigenlijk. Anto esei tin tin di haber e ora ei ku bo nòmber di bo famia òf di bo persona òf di bo dedication ta bin riba un plakat riba e stul pa djes aña largu. Sí, ayera nos a haña toevallig pasobra e ta den medio kaba, hende por lesa de Rover online. Un señora adulto mayor a pasa i a kumpra dos stul den the best seats of the house category. Anto el a dediká un na su kasá ku a fayesé i un na su mes, ban di otro, pasobra esei ta algu ku nan ta ta hasi hopi, frekuentá kas di kultura. Kimen otro hende ku bin despues di kualkier evento ta bai sinta na e stul i e por lesa òf por mira kon kon e kon mi tin ku maginá esaki? Sí, wèl, lo bo por skohe un stul den e sala, kimen first come first serve. Nos tin un kantidat limitá tambe, dus for example best seats of the house tin bintisinko stuks, Riba e balkon VIP tin 40 stuks, esei ta e VIP chair. Anto den e sala pa benta tin tin 500 stul. Dus esei ta e kantidat limitá di adoptá un stul. Anto um, lo bo skohe unda bo kier pa bo plachi bin of plachinan. Anto um, eigenlijk uh, e no ta e right pa bo sinta riba dje. Numa ku ora bo bin kumpra un ticket aworó, ku lo ta riba stul, bo por skohe bo stul. Si no, otro hende ta sinta riba bo stul. E punto ta pa hende wak bo nòmber einan. Pero si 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 mi si mi sponsor e stul mañan kalke evento mi tin ku paga pa mi haña mi mesun stul bè? No, bo tin ku djis paga pa bo ticket. Ah, bo paga e ticket. Aha, si si si. Pero mi stul t'ei. Bo stul t'ei, ke tu bai djes aña largo. Djes aña largo. Esei ta un bon bon inisiativa. Por sierto, nos tin e jingle pa kompartí un rato ku bo. Ban wak esaki. Hey, Cas di Cultura ta bay renoba. Ban nos tur sostene nos cultura y nos herencia. Ban dune brasa, brasa ke merece. Ta nos cultura djaruba, hunto por inove. E ta bo cas esaki, bo cas di cultura. Bo donacion por haci soño realidad. E brasa pa nos arte y cultura. E brasa. Huntu nos por ser realidat. E brasa, ban pe ban dun'é. E brasa, ta nos kas di kultura. Bo aporte ta trese avanse na nos plataforma di ekspreshon pa nos Aruba. Ban bras'é. Esaki ta e video ku ta sonando ariba nos emisoranan òf in jingle ya. Mirando un video si, ma kabi tende esaki ku esei ta in the making awor aki, pa asina aki nos pas'é tambe na televishon. Si, pa nos tin un visual tambe, bo mes a bisa awor e beelden ta hopi importante di tur lokual ideanan ku a sosodé na Kas di Kultura, presentashonnan, nos mes un team ku ta brasando algu ku nan ta apresiá. Dus keda pendiente pa e video ku lo bai riba YouTube, social media. Depende si nos tin e budget pa televishon, pero en todo kaso social media lo ta e primordial vinkulo pa e video aki. I bèrdat pa stimulá hende ku e donashon ta trese avanse na nos kas di kultura. Bo sa, na nos hotel Aruba aki ta gusta prepara tur cos. Tin budget tur cos, tin manera pa yega na tur forma. Ke men esey no mester ta un problema y pa nos ta un placer di por comparti esaki. Awor mi ke puntra bo, si mi ta disidi mi ke ta un sponsor pa pa stoel, e stoel e sponsor costa mil florin, mi por hacié den fase? E cliente por hacié den fase? Pasobra pa mi saca mil florin di biaha mi no por. Mi por hacié si durante dies luna? Shen florin. Esei por. Casualmente e stoel di cinco shen, e cinco shen stoelnan batch, e general ban bisa, ta cinco shen florin pa un. Ok. Anto bo por pag'é den dos biaha. Anto nos por dialoga semper den cuanto pida bo kier paga e otronan. Paso e best seats of the house ta mil pa un y e vip stoelnan ta 1500. Corda cu e formula aki di Adopt a Chair ta strictamente pa persoonlijk. Pa negoshi nos tin un categoria un tiki mas caro cu ta bin desde 2000 florin bay ariba. Anto esey tambe nos por dialoga e terminonan di pago. Hopi bon. Claro. Ami te ainda no, mi no tin ni un vision, ni un, ni un fantasia con e lugar ta bay mustra. Oh, mi ta imagina nos si tin cu e cu, lo ta eh, bay bira remediar algo. esey. Sí, berdad. Un dia Sí. mester at least un tiki pa Aha. hende por sa esey ta un Aha. estimulo hopi grandi. Claro, claro, claro. No, nos a comparti con bijvoorbeeld e pafó ta bay bira, unda nos tin elementonan mane, eh, bo por bisa casi un tipo di haraña, rond di e parti monumental meimei ku ta brasa e parti monumental. Pero riba nos website nos tin tur e potretnan ku ta render ku e arkitekto a desaroyá pa nos. Pues sí, bo por haña un sneak peek di kon eigenlijk e ta bai mustra. Tremendo. Asina ta, Ivan, buska e website bo wak. Buska e website. I ora bo ta puntra mas. Pero asina ku nos ta desaroyando, nos ta nos ta binnenkort bai lansa tambe e búskeda pa nos interior designer. Ku naturalmente nos tin sierto rekisitonan p'esei, un parti herensia, moderno, komo ta bisa, kontemporáneo, strak, un mezcla di strak i herensia. Dus esei ta kosnan ku ta bai revelá nan mes asina ku e proseso sigui. Hopi great. Asina ta buska oportunidat bo ke ta parti di henter e cambio moderno aki, bo por cuminsa puntra y busca informacion. Mi ta imagina cu bo ta bay un cinema, awendia bo mes ta kies bo stoel unda bo ke sinta. Algo asina lo tin cu bo ta wak esaki ta bay bira bo stoel y bo ta traha riba dje. Nan por yama pa haña informacion? Claro, yama 582 10 10. Ata, nan ta mustrando tambe awor aki e render cu ta esun mas prome cu nos a haña. Bo por imaginá bo ke esaki ta ongeveer e estilo den kual e ta bai bira. Wow. Sí, e no ta, e no ta, esaki no Berdad ta e e ta un version. haraña. Sí, e no ta es, es e voorbeeld full kla. Esei ta un promé promé render ku nos a haña. Awor ta un tiki mas desaroyá. I actually riba e parti aki ku bo ta mira ta bai bin un uitbreiding hopi grandi di skol di músika. Ke men tende, ora bo kolabora ku Kas di Kultura, bo ta kolaborando ku tur institushon ku ta den nos gebou. Ke men skol di músika tambe ta bai desaroyá ku salanan grandi pa nan por tin orchestra, ensembles, i desaroyá nos nos ban bisa nos disiplina di músika lokal hopi mas. Dus e ta un lugá di desaroyo. No ta un edifisio zomaar ku bo ta bai kolaborá na dje, bo ta kolaborando na un momento pa mas desaroyo kultural. Fantástiko, sumamente bunita mes esaki ta bai bira i nos mester keda orguyoso di dje. Sigur ku si, sigur ku si. Si, nos ta e úniko riba e seis islanan. Pa nos rekordá tur hende di si. Si, si. Vicky, hopi hopi danki. Danki Ivan. Pa comparti un rato cu nos. Y nos a cuminsa pensa den e stoel ey. Si. Ta interesante. E stoel ta accesibel pa tur hende. Esey ta e bunita di dje. Hopi nice. Ya. Danki pa comparti y nos lo sigui update. Danki Ivan. Ta así mi corre propaganda di update. Hopi bon propaganda por cierto. Danki no. Danki. Nos ta bay den un break cortico ainda nos tin e last lap. E ta na caminda djis aki nos ta bay tene mas di loke ke tin pa conta nos. Keda pendiente. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Asina nos ta traha manera bo wak. Ora ku ami ku Ivan ta bes traha show nos ta kanto di lamá asina aki ta invirtiendo nos tempo den kalidat di produkshon. Fuera jokes nan, awe nos tini den kas Fundashon Savaneta. Ayera mi kolega Jackie, Jackie saludos pa bo, felis mainta. Jackie bisa mi, ey pero di bera bo ta di Savaneta? No, di gaña gaña Jackie, klaro ku si mi ta di Savaneta, originalmente di Savaneta. Norman felis mainta. Anto Fundashon Savaneta tambe ta den karnaval. Klaro, nos por keda afó. Nos tin esaki ta bira di tres aña ku nos ta bai ta partisipá. E ta algu ku a kuminsá hopi simpel ku nos a keda revivá e tempu ei tres aña pasá e jump up. Pero e tempu ei ya kaba nos a haya bisa ku jump up no eksistí mas na Aruba. Asina ta ku nan a konsehá nos si pa bai hasi algu den un kuadra diferente. Nos kier a hasié, anto nos a logr'é ku a bira e parada di maskarada. Ke men e aña aki ya ta di tres kaba. Anto den esei bo ta kòrda ku a rebibá, a lanta bèk, a uni bèk Sabaneta Brass Band. I nan ta un biaha mas trobe. E aña aki E atrobe. guys nan a wanta. Nan ta e tres aña ta bayendo, ke men e aña aki nan ta riba kaminda trobe. Kontami un poko di e ruta, ki ora e ta kuminsá, di unda e ta sali Norma i kon pa partisipá ainda. No, oke, ban papia riba esei. En bèrdat e ruta tin kambio. Dor ku nos a realisá ku e ta hopi kòrtiku, unda ku nos a sali normal di warda di polis bai pa sentro di bario Sabaneta, pa ora bo ke arma riba e kaminda ya bo a pèrdè un kuatrocientos meter. Pasobra bo tin ku arma e gruponan trae otro. Anto manera ku e kuminsá kana bon, e dushi bo ta sinti, el a kaba. Anto hopi hende a duna nos e punto di bista ei, anto e ora ei nos ta bai kuminsá awor nèt lo kontrario, nos ta bai kuminsá di pariba bin abou. Esei ke men ku nos ta bai ta un tiki patras di Formosa Supermarket, ex Formosa Supermarket. E tras nan tin mer un kaya largo ku ta konektá ku Marins Kazerne. Eigenlijk de kaya ku un piskadó konosí na Sabaneta biba, Andy Kok, pariba di Linda Schwengel, e kaya ei, einan nos ta arma. Anto e ora nos ta bin abou, nos ta bai pasa den e S, anto bo ta bai sali nèt pariba ya di Ocean Villas, anto e ora bo ta kuminsá bin abou, Pasa sin rover, anto nos ta bai termina na warda di polis. Horario exacto, ocho or, tin cu sali su polis, esey pa experiencia, nan ta cuminsa move ocho or si bo ta cla o bo no ta cla. Anto nos tin hopi grupo, anto e ta e gruponan di Sabaneta mes, anto mi ta kere mi tin cu cambia mi bril un rato pa mi por wak mas miho. Fiesta di Ivan. Si, bon e ta e gruponan conoci, Chess Models, San Luis Deportivo, Bo tin Club La Fama di muchanan, hopi ta muchanan tambe ku ta partisipando. Bo tin e skol preparatorio ku ta Prome Paso, nan tambe ta ku nos. Oh, leuk. Anto bo tin tambe e di Brazil, aña pasá nos a hasi un invitashon, so nos a bai baila den nan parada kultural. Anto nos a hasi un interkambio, pero e nos tur dos a gusta. Nan tambe a gusta serka nos. Anto e grupo di Fundashon Chico Harms Tambe ta un biaha mas ku un grupo hopi grandi, sinkuenta, nan ta mas sinkuenta hende ku ta bin abou pa pa gosa di e parada no. Asina ta nos tin basta grupo i e brass band nan ta Sabaneta Brass Band mi a bisa bo, bo tin NGS, bo tin Master Brass Band. I awor ki tin un training andando ku nan a kuminsá na San Nicolas kaba Brazil, awor ta Sabaneta na beurt, ku Kids Brass, ku nan ta siñando muchanan toka asambeho. Anto ya nos ta bezig ta poniendo den otro un brass band di mucha ku ta bai habri e parada, ku esei ta bai ta magnífiko, no? Ku bo tin, pero nos parada ta solamente brass band. Brass band, esei mi kier a puntra, full brass band. Full brass band. Awor e parti ei pa join bosonan, pa partisipá, kon esaki ta bai? Kon e ta hinká den otro, Norman? Bo por partisipá, si bo kontakt nos, anto nos por duna e guia. Pasobra ki ta pasa, tin mira tin mayornan ku tin mucha ku ke partisipá, mi konseho ta pa aserká e ora esunnan ku ta e gruponan di muchanan. Pasobra fundashon mes no tin un grupo riba su mes. Ke mira e ora mi konseho ta, oke, bo por partisipá ku bo ta La Fama òf bo ta E gruponan ku bo a menshoná. Sí, korekto. Esei ta mi konseho. Si no bo tin ku bin full te na final, anto ya, e ora na final tambe nos por ser un grupo, pero ami ta bisa ku ora mi ku bo maskarada, anto nos tambe tin nos fundraising di t-shirt, mira esaki bo ta wak masha bunita, Sabaneta e e logo di e parada. Pero p'esei e ta miho nan kontakta abo bo persona no? Si, e ora e kontakta WhatsApp ta 594 0644, ya, òf inbox nos Fundashon Sabaneta Aruba Facebook page, pero WhatsApp ta mas lihé. Anto e ora nos ta incorpora wak con nos ta haci esaki. Pero bo ta haya ora ora bo cumpra t-shirt bo ta haya bo t-shirt y? No, den caso aki mira aña pasa nos ta hacié cu bo ta haya t-shirt mascara que sea pero awoki nos ta gewoon bende e t-shirt riba su mes cu ta un cuarenta florin bunita t-shirt preto pero e mascarada ami di e mascarada ta bin barata tres Sí, tres bo ta florin haya bay con cu bo mascarada. kier bo me por Entonces ami dorni. ta bisa mascarada cada quien bin cu su mascarada. Y bo me por dorni pone luz pone kico bo Exacto. kier entonces abo ta hacié con bo kier. Exacto. Anto by the way na Savaneta tambe tin un lugar einan ku ta bende mascarada. Exacto. Propaganda no paga. Exacto. Pero atrobe e placa ta bay bek tambe no? No, Pa claro. embellece Savaneta. No, Hopi esey hende a nos comprende, semper no? tin ku keda hasi fundraising. Den tur evento nos ta hinka un soort di fundraising den wega. Pasobra e mesun placa bo ta bira huse pa un otro evento. Asina bo ta keda un ta yuda otro, no? Evento, clean up ku boso ta hasi, Sí. embellece e casnan ku mester un ayudo ku famianan ku no por. Bosonan ta hasi hopi atrobe actividadnan pa trece trafico na Savaneta. Mi ta papia parti por ehempel di un seafood festival cu a resulta un exito total, e Christmas Village di Savaneta cu a resulta. Y atrobe boso ta bira ehempel pa otro districtonan cu nan tambe por hasi hopi pa nan districto. No, dis pa hopi liher pa termina pa bisa cu e aña aki ta bira aña hopi interesante pa fundacion. Nos tin un luga cu nos ta bay traha riba dje cu por bira e loke semper nos ta angela e museo y art gallery pa Sabaneta. Dus tin algo andando, mi no ta bay divulga hopi riba dje, pero e ta bay ta un luga cu ta perfectamente pa esaki. Y sin lubida tur e casnan cu ta monumento riba lista di Monument Bureau cu tambe ta pronostica cu e caminata y e aña aki lo enfoca riba Savaneta su casnan, cu ta hopi casnan riba un solo ruta, casnan cu ta monumento. Esey tambe ta No, por hopi cierto, bonito. esey ta bay bin pronto pa worde divulga den prensa, pero e ta bay ta open dag di Monumentenfonds, ta bay ta, e anfitrion ta bay ta Savaneta. Esey ya, ya nos ta trahando riba dje caba conhuntamente cu Monumentenfonds, pero mi no ke bisa mucho, pasobra e ta mas bien pa Monumentenfonds saca e informacion. Pero nos ta super orguyoso cu nos a worde escogi como distrito, anto nos ta trahando duro riba dje pa trece tur e balor cultural, historico y ta bay tin diferente areanan cu bo por bishita. E ta bay ta masha bonito mes. Con por laga sa bonito ta bonito sha no. Boso mester bishita nos pa boso sa con ki ta bay. Norman, rapidamente bo numero di telefon pa tur esnan cu ke jump Hunto ku bosonan den Fundashon Sigur. Kontak nos 594 0644. Kontak nos i nos ta buska tur manera pa bo ta hunto ku nos i nos pasa un anochi dia seis di februari, sali ocho or di anochi pero kòrda nos sali di pariba i bin abou. E anto ambiente masha dushi me pa di tres aña ora bo bai, asesnan ku ke bai wak para bani kaminda wak, Bai tempran ful e ruta y nana tambe Norma por splica bo trobe ora bo yam'e cu mi contacto cun'e pero e ta dushi ta un ambiente dushi shona di berdad ayera mi por menciona cu un un persona cu no ta di Savaneta bishitando Savaneta el a bisa cu Savaneta a bira su di dos cas el a gusta e ambiente e calor e hogareño cu tini den cada cas Savaneta esey ta nos hendenan shona my people asina ta pa awor aki nos ke gradici Norma Norma danki aki rato ora nos ta na e parti final Nos ta hunto cu bo bek. Aki rato. Ban lama, ban lama no! Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi ta comprende di con bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Ya nos llegando na parte final di otro edicion di nos Mainta. Nos kier acorda bo, no lubida, aki tanta falta, Norma lubida, en haya e chance pa bis'é dia 31, fin di luna awo, nan lo tin coronacion di nan reina den MFA na Savaneta. Bo ta keda cordialmente invita, pasobra esei nan ta saca nan reinanan pa asina kita parti di e parada cu ta creciendo. Ami sa pa kinan ta y ta saca bira reina, un ami ta ehempel. reina y Savaneta caba. Abo ta reina y Savaneta caba? Sí, no. Dia 31 we apoya nos shownan pasobra. Sí, mañana tin soca, mañana ta tempran pre-finals nan cu nos ta pasando aki nan mes na Tele Aruba. Anto despues tumba su tras que me mañana ta di Un dia tempran nos ta largo. warm up paso ta Ah. djasabra. Full Exactamente. weekend Ami ta tabata. saliendo djaki di biaha mi ta bai busca mi mi gas pasobra mi tin grill. Ey Mi Ivani tin bo grill. invita nos no? Ta esey ta bo style bo ta invita nos no? Sta wak bo caya Ivan. A nos ta auto Nos invita. bai dal Ken a estilo di manda kek bo? kek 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 kek. Ami ta Nos bai kek kek kek. Tele Aruba bo wak mucho ke bai bira abo so falta den e video ke Ivan. Asina mes. Shona un dushi fin di siman cuida curpa cuida sumbani bo y Cora sea responsabel. Tur cos bon. Yes. Y nos ta topa nos stima boso tur. Djaluna cu Dios poder. Te djaluna. Bye. Come sing it with me, come sing it with me. Woy.